benda kuyaga kenga kuya kubabenda budichanana alukai mwetu tulokusomba midimu ya kubabenda ilichanana munawe wanywe alukai mwetu tulokusomba we lekelai kumwangala munemo nenu bamuluba wakabamba we ngimba bayile kukamina bayaga kenge midimu ya kukamina ilichanana kadi alukai mwetu tulokusomba mudimu mwipa wadie nzala byebaka mbuamu ye kubeketeyo meme kusanga na nsevu yende inaya meme ni nsevu wetu ni janja bishe kinzevu kungambila neti janja kamuchanga majeitwa kupudi maje mumoni kwama ni hadi uye muditunga di abantu udulonga mwakulu wabu umanya sombeli wabu umanya ndili wabu umanya kulala kwabu kibolkai parole udwamani mvomu ye kubaketa meme kusanga na nsevu inaya babu ngadu yangabisha na hanti tolubumbula wewe kali wakulaga bidine nyamanya kadi malu abunyi badi bamba musu mwenye byakupenda mugaja mwone kufujizu wasomba chana na kamwe kufujizu wabala mugando nzambi we kusempa kajundu nabuwe udi mulemu lalo akafyungu nganji kuimba wamudi nbelenga mumyawi we kufila kalunda zimpenga kulonda malabo waseka kumweli wachondo wamuwalu kona kalonji ndikatenda lufukanga nyeyo zambi mumfuka ni chupelu cha nyeche chakwambila vyatumande ndimwimbila muzembe wachele kacha wakenga kamangu wa mulonze mwimbila laba nitalese nipanda moyi katumba ni chitoku Josefu kubena chilaba chaka tenda mushila ndi mwimbila katenda lufukanga nyuwa kaboka mwimbila luma unga hambu mwimbila chadi nikele kubena mbayi ndi mwimbila mugabadi ulo wanyemba kabundu wabadila kabundi yen ndi mwimbila mbala wakananga ndi mwimbila kabengela dibo washimbe babala mugalenga babala ngombe mugalenga budila bansonga luma kabwena bunanga muntu wasikunda bwala bagulumba bambile ne kutumba hano mewesha mukwamba kinkulonda lusangu chibi chabo wango toto wakujimbelenga kumyalo wa mutombo wachamala mugalenga nempinga kabangu myande misanga na migola masela ni bilunda misanga na bimeno we ukalenga mudila basonga le makabwena bunanga bikunda kutumba hano maweza mugwambi kinkulonda lusanzu we na shawe umulonda lusanzu luine udinebe lukuna udiamu wa gwambi kachanza mutu kuya kubabenda kuya garenga we kuya kubabenda bilichanana alukai mwetu tulokusomba we mirimu yabe toke ilichanana munanga wanyi Shamu yo kutana nukulenga ngwachila ndo wabela chidibi mutu walubenza katumisa bena mwalu we bali miyana wayaya katona banji kunayanganga na bwada bafu muwarilelu mungalenga wanyi benda kaseka bufana lukale kabaye benda bulunga nyonye kutumbana wanu maweza mugwamba kinkulonda lusanzu mwanezo na nshawewo mulonda lusanzu lwina kabela banyi shabweba chibi chabo wango toto cho mayiga chikunzu titana nshamo walubilanje yo bali myana wayaya sigaye mugaba
Sikondo chikali abwe muluba waka bamba. Twaji kunangangane. Tulele kudila mwali bunyunyi. Tudila ibu mpukubali myani. Nuno basa kumba tindi ngamba. Pukudi udila musisi banang. Katika di bang bonki mbome ichitema. Nanganganaye. Umushabi tubiachana na muluba waka bamba. Babala mukalenga babala ngomba bachana nanganyi wa mubala byenda bakale kadi bakalenga batudu banishabo kabana bananga ba ngomba yem gusema zabwi wibalunga nyeleba uyanalu ukushema ntijana na chizubuzu ye mukuledi leya malaba wafika mwanyi bila udi kuchibine umwambile ne wo muhatuka kwe kudi ulalu mwako suguma kimwetwe mumbushimayo wabalengele tetu babalengele tukinangana kakuyina shichudi ukuyina mwanenu china aye yo